Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang semuanya. Ya, kali ini aku akan memberikan tutorial cara memasang ini silinder kop Suzuki Smash. Ya, langsung saja kita pasang. Kita lem perpak. Kita pasang. Ya, kita pasang kopnya. Pasang kembali bor dan ring. Ya, untuk pemasangan ini gigi timingnya di sini dalam posisi T di magnet, dalam posisi T, dan titik ini lurus dengan ini coakan yang ada di blok. Ya, seperti ini. Kemudian kita pasang ini tensionernya. Kita pasang. Pasang baut kembali.
Kemudian kita pasang kembali. Pasang kembali. Pasang ini penutup timingnya. Kencangkan kembali. Pasang ini penutup klep. Kencangkan kembali. Satunya lagi. Kencangkan tutup kembali. Pasang karburator. Kencangkan baut kembali. Pasang busi.